Hola, bienvenidos al segundo capítulo del programa Conociendo a México con Sonidos de mi Tierra. Estamos en Guanajuato, aquí en San Miguel de Allende. Vamos a conocerlo. Miguel Allende es una ciudad declarada Patrimonio Cultural de la Humanidad por la UNESCO. Además podemos disfrutar de sus hermosas calles, palacios, casas y callejones, y una vista hermosa como la que tenemos aquí atrás. San Miguel de Allende, fundada en 1542 como San Miguel el Grande, por el monje franciscano Fray Juan de San Miguel. Con el fin de que la población pudiera recoger el agua para su uso, se instalaron numerosas fuentes por toda la ciudad. Actualmente se conservan más de 40 fuentes de esa época. San Miguel de Allende se asienta sobre un volcán y por sus calles empinadas corrían las aguas de 3 kilómetros de manantiales. Casi todas las calles conservan sus antiguos nombres populares como la de Jesús, San Francisco, Recreo, Hospicio, del Conde, entre otras. Son inimaginables la cantidad de historias que podemos encontrar dentro de cada una de ellas. Toma la tarde libre y recorre cada uno de sus rincones. Este es el Jardín de San Miguel Allende, mejor conocido como la plaza principal, espacio lleno de color, música y alegría, donde puedes sentarte y admirar la parroquia de San Miguel Allende. Después de sufrir varias transformaciones desde 1680, un maestro de la ciudad, don Seferino Gutiérrez, construyó una nueva fachada entre 1880 y 1890, inspirándose en una imagen de obras arquitectónicas de estilo gótico de la Europa medieval. Aquí encontrarás infinidad de lugares para comer, disfrutar un café, galerías y diversas actividades con enigmática vista. En esta plaza podrás ver desfilar desde un turista curioso, niños que corren, saltan y piden a sus papás un globo o típicos helados. La plaza principal cuenta con diversas actividades para todo el explorador que desea conocerla. Lo más típico son mariachis, bailes y guías para hacer más ameno tu recorrido. En el turibús, el guía te cuenta toda la historia de una forma amena y divertida. Hace paradas en sitios de interés y conoces de qué se trata la historia de nuestra ciudad. San Miguel cuenta con numerosas iglesias con majestuosas fachadas elaboradas de cantera, como la parroquia de San Miguel Arcángel, Templo de San Francisco, Iglesia de la Inmaculada Concepción, Templo de Nuestra Señora de la Salud, Templo de San Rafael o el Oratorio de San Felipe. Los fines de semana las calles de San Miguel se encuentran rodeadas de una gran cantidad de artesanías mexicanas, provenientes de diversas regiones del país, que puedes adquirir a un bajo costo. Esta es la casa donde nació Allende, héroe de nuestra independencia. Actualmente es el Museo Histórico de San Miguel de Allende. Acompáñanos a conocerlo. Este edificio comenzó a construirse en el año de 1760 por Domingo Narciso de Allende y un año después fue dado como regalo de bodas a María Josefa de Unzaga. Las salas de este museo muestran las características de la región desde la prehistoria, el desarrollo prehispánico y la fundación de San Miguel en la época novohispana. Construida originalmente en 1555 y a un costado de la Plaza de la Soledad, esta plaza y no el jardín era el centro de actividad en la población. Hoy en día la estatua de Ignacio Allende domina la plaza. El edificio grande que se encuentra en la esquina noreste de la plaza fue una vez el Colegio de San Francisco de Sales, al que asistieron los héroes de la independencia Aldama, Humarán y Allende. Muy cerca de San Miguel de Allende, en Atotonilco, el Santuario de Jesús de Nazareno fue declarado Patrimonio Cultural de la Humanidad por sus hermosos murales.
En el interior del santuario se encuentran asombrosos murales que lo decoran, cubriendo las bóvedas, cúpulas, linternillas y muros casi hasta el suelo, en forma tal que apenas es posible encontrar una superficie sin decorar. Fue en ese lugar donde el cura don Miguel Hidalgo Costilla tomó el estandarte de la Virgen de Guadalupe el 16 de septiembre de 1810 para abanderar al ejército insurgente. Después del grito de Dolores, el ejército insurgente pasó por Atotonilco en su camino a San Miguel, iniciando así la ruta de la independencia. Hemos llegado al final del segundo capítulo, Conociendo México con sonidos de mi tierra. Nos despedimos desde la ciudad de Miguel Allende, Guanajuato. Esperemos que nos sigan en todas nuestras redes sociales como Facebook, Twitter. Instagram, YouTube. Y no olvides dejar un comentario de la próxima ciudad que quieras que visitemos. Bye. adiós. Adiós.